Oke. Wah. Halo, Bro. Ini hari pertama kita nyampe di Saniang Baka ya, Bro. Kali ini kita sarapan pagi, ada kacang goreng, ada lamang, ada lamang golek, ada lamak. Aduh, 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 Bro. Khas kampuang. Khas kampuang. Katan jo gorengan. Enak tu di Jawa, Bro. Aduh. Usahlah dangakan urang nan maajan tua. Jikok bacarito, oi, muluik sumarang jadi. Ya, kali ini kita habis sarapan lontong, ada si lamak goreng pisang, ikan goreng pisang. Ya. Ya, supir nih lo. Halo, Bro. Halo, Bro. Batapuak si ambai-ambai, ilalang si ramo-ramo. Nan mangaku pagawai, tapi ndak pandai tulih baco. Oke, Bro. Kita di Padang. Ya, Bro, kita bersama Cang Cilong didatangkan jauh-jauh dari Depok, ya. Cuman buat reflektor. Ya, reflektor doang. Tapi didatangkan jauh. Reflektornya jauh dari Depok. Seperti apa nanti kita syuting, ikutin terus ya, Bro. Yalah, urang gadang kan. Apolah gadang surang, itu ka gadang-gadangan. Ganggam alah bauntuak, iduik ko yo lah bapangado. Manggaleh karupuak jan sato mandua godo. Kok an timun bungkuak lah jaleh ka jadi saro. Gadang galo kok ndak bamalu, gadang antak indak ka lalu. Gadang suok ndak manganyangi, gadang bungkuik indak barisi. Oke, sahabat, karena di depan ada lubang, jadi kita harus putar balik nih. Lubangnya lumayan gede. Terus, terus. Duh, dah nih. Lubangnya gede, Bro. Iya. Nyo oto ko dek apo, tanago muko. Jadi nyo mana, muko yang mangasiang. Aduh. Ada yang Ini karena lubangnya gede di atas, jadi kita putar balik nih. Harusnya bawa Pajero kita, Bang. Pajero ditinggalin sende. Mas, Bang. Oh iyo, nak. Kalau ndak ado, pernikahan. Halo, Bro. Urang itu ka gadang-gadangan. Ganggam alah bauntuak, iduik ko yo lah bapangado. Manggaleh karupuak jan sato mandua godo. Lah jaleh angok ang busuak, panyanyi pulo nan anggalomok. Lah jaleh ambau luluak, anak bupati lo nan ngaro. Lah jaleh bantuak lauak, mangaku pulo ula sendok. Bantuak ula sendok. Dah.